Dyma'r myfyrdod ar gyfer chwefror yr ugeinfed. Dechreuwn ni gyda gair o ras. Arglwydd, yn llonyddwch y munudau hyn, gwna ni'n fwy ymwybodol o agosrwydd. Arwen ni gymundeb a thi, helpa ni glywed y lais yn llefaru wrthym, a rhoi'n dy hedd. Gadi ni deimlod y gariad yn cau amdanom yn ystod y myfyrdod yma. Amen. Wel, dwi'n mynd i ddarllen 2 adnod allan o ail lyfr y Brenhinoedd o'r 7th bennod. Pan ddaeth y dynion oedd yn dioddef o'r clefyd heintus ar y croen at gyrion y gwersyll, eithon nhw i mewn i un o'r pebyll, a buon nhw'n bwyta a gyfed ynddi. Yna dyma nhw'n cymryd arian, air a dillad ohoni, a mynd i guddio o'r cwbl. Wedyn dyma nhw'n mynd i babell arall a dwy'n ohono hefyd. Ond dyma nhw'n dweud wrth ei gilydd, dydy hyn ddim yn iawn. Mae hyn ddiwrnod i ddathlu, a dyn ni wedi dweud dim wrth neb. Allwn ni ddim aros tan y bore, fyddai hynny ddim yn iawn. Dewch, rhaid i ni fynd i ddweud wrthyn nhw yn y palas. Ac adnod 9 ydw i'n ddefnyddio fel i'w destun i'r myfyrdod yma. Yna dyma nhw'n dweud wrth ei gilydd, dydy hyn ddim yn iawn. Mae hyn diwrnod i ddathlu, a dyn ni wedi dweud dim wrth neb. Allwn ni ddim aros tan y bore, fyddai hynny ddim yn iawn. Dewch, rhaid i ni fynd i ddweud wrthyn nhw yn y palas. Wel, fel ar lawer tro arall yn yr Hen Testament, rhyfel yw'r cefndir i'r stori yma. Israel mewn cweryl a gwlad a brenin Syria. A hwnnw wedi dod i fyny a gosod gwarchau ar ddinas Samaria. Bodlonodd ar wersyllu o amgylch y ddinas a disgwyl. A buan y gwelir ei gynllun yn llwyddo, achos tu fewn i'r myriad oedd y bwyd yn gorffen a'r bobl yn achwyn. Y brenin a'i swyddogion yn ben isel ac yn anobeithiol i welent unrhyw obaith yn unman. Un gŵr gobeithiol oedd yn yr holl ddinas sefeli Seis. Proffwydodd y byddai Duw yn gwaredu ei bobl, ac na fyddai ddyn syrthio'n aberth i frenin Syria byth. Ond ai pethau'n waith. Mor ddrwg fel ei bod yn bio Duw am yr argyfwng, a mynent dorri pen Eliseis, a mae fod llys genad y Duw hwnnw. Roedd y sefyllfa'n ddifrifol tu fewn i'r myriau. Ond nid â hynny mae ewnelon ni nawr, ond yn hytrach a 4 o ddynion, a 4 o ddynion a eisteddau tu allan i'r myriau. 4 gwahanglwyf oedd wedi cael ei gwahardd rhag dod i mewn i'r ddinas. Ond a o ddefyd i eistedd tu allan ac o'n nhw'n taflu bwyd iddyn nhw bob dydd dros y wal. Hynny oedd yn ei cynnal. Ond bellach doedd dim yn dod. Pan fy'r rhyfel, nid oedd neb wedi taflu dim bwyd iddyn nhw, ac roedd ei cyflwr mor adfydus a rhai o tu fewn i'r ddinas. A dyma'r 4 yn cynnal pwyllgor, Cymreig iawn ynddo fe. Cynnal pwyllgor, ben newn ni. Os ewn ni fewn i'r ddinas, newyn sydd yno, a fyddwn ni farw. Ond os aroswn ni yma, mi fyddwn ni farw hefyd. Am hynny, dewch, awn ni wersyll y Samariaid. Mynd costiad a gostio meddant ac i ffwrdd â nhw. Ond cawsant gryn fraw a dychryn wedi cyrraedd gwersyll y Samariaid. Roedd y pebyll a'r pethau yno i gyd, ond nid oedd 1 milwr na march yno. Digon o fwyd a dillad a chysgod, ond yn amddifad o fywyd. Yn wir meddent, mae'n edrych fel pe bai'r Syriaid wedi ffoi ar y frys mawr oddi yma. A dyna oedd y gwir. Fe fydd twrw mawr, sŵn mawr yn ystod y nos, fel y credau brenin Syria fod pobl Samaria wedi llwyddo i anfon am help, ac mae sŵn byddinoedd yr hethiaid a'r aifft oedd y sŵn a glywai. Ac ar unwaith mae'r Syriad yn ffoi am ei bwyd a gadael popeth ar ôl. Wel, nid arhosodd y 4 gwahanglwyf i ymresymu dim, a rhithrodd y 4 i mewn i'r pebyll a bita a gifed. Oedd digonedd yno. Oedd y 4 yma ddim wedi gweld crystyn nes dyddiau, cofiwch chi, felly o'n nhw yn uwch ben i digon. A dyma droi babell arall a cael gwisgoedd gwych yno. Ei trio, ei gwisgo, yn lle'r carpiau tlawd oedd arnyn nhw.
mewn pabell arall. Fe syfrdanwyd dwi gyda air ar arian oedd yno. Dyma chwarae gyda'r arian, y tlodion yma, yn rhyfeddu, yn dawnsio, yn chwerthu'n yn wir yn colli arnyn nhw 'u hunain. Mi allech chi gymharu fe heddi, falle i ennill y loteri. Troi eto i babell arall, a dechrau gwledda eto. Ond yn sydyn, ath y pedwar yn ddistaw. A medden wrth ei gilydd, nid ydym yn gwneithir yn iawn, hynny yw, dyw hyn ddim yn iawn. Cofiodd y pedwar am y trieniad newynnog. Oedd i fewn i furiau'r ddinas. Dydy hyn ddim yn iawn, mae hi'n ddwrnod i ddathlu a dyn ni wedi dweud dim wrth neb. Allwn ni ddim aros tan y bore, fydde hynny ddim yn iawn. Dewch, rhaid i ni fynd i ddweud wrthyn nhw. Yn y palas. A dyma nhw'n troi nôl am ddinas Samaria, gyda'i newydd da, fod gwaredigaeth wedi dod, fod y dioddef drosodd. Troi cefn ar y moethau, a'r golyd aeth yn eiddo iddynt mor sydyn, am fod rhywbeth llawer pwysicach na hynny. Rhaid i ni fynd, medden nhw, o ble gyd nid ydym yn gwneithio yn iawn trwy beidio. Trwy beidio mynd. Nid yn iawn yn bod ni uwchben yn digon yn hunain tra bod eraill yn marw o newyn. Dyn ni ddim yn gwneud yn iawn. Pam? Wel, gai awgrymu rhai resymau am hyn. Yn y lle cynta, rhaid mynd am fod mwy mewn bywyd na digoni fy anghenion fy hunan. Rhaid mynd achos bod mwy mewn bywyd na digoni fy anghenion fy hunan. Y pedwar yma, eu hangen mawr a phennaf, yw bwyd a chawsan ti hyn yn eich benni digon mwy na gyfeddyliant, a chawsan nid yn unig bwyd, ond dillad ag air hefyd. Dyma ddigon i ni. Gyda'r cyfoeth yma cawn awdurdod a gallu. Nawr dyna awr prawf. Dyn. Pa mae awdurdod ganddo. Dyna pryd mae'n cael ei brofi. Gwelais lawer un yn henfoi iawn, ond efallai net, ond wedi i godi'n fforman neu'n stiward neu beth bynnag oedd e'n annioddefol wedyn. Ond daliodd rhain y prawf. Uwch ben i digon, nid ydym yn iawn. Pam? Am fod mwy mewn bywyd na digoni'r hunan. Ac o'n i che'r adlais o roi eiriau mawr ar arglwydd Iesu Grist yma. Cofiwch, nid ar fara yn unig y bydd byw dyn. Mae mwy mewn bywyd na digoni anghenion corff yn unig. Fe siaradodd Iesu yn y bregaeth ar y mynydd, eich pri o fofal yw bwyd diod a dillad. Yr ydych yn byw fel pe bai'r oll o fywyd yn gynwysedig yn hyn. Nawr, nid bod gofalu am hyn yn wrong, ond mae'n wrong i chi fyw fel pe bai hyn yn bopeth. Mae rhywbeth llawer mwy na hyn meddy'r Iesu wrthym. Yn gyntaf, ceisiwch deyrnas Dduw a'i gyfiawnder ef, a'r holl bethau hyn a roddir yn ychwaneg i chi. Ond i che'r llawer sy'n byw fel pe bai dyn yn ddim ond corff. Wir fod angen bwyd ar y pedwar yma, ac ar bob un ohono'n unig. Ond peth ofnadwy yw gweld dyn sy'n byw i hynny'n unig. Torri'r ysbrydol yn llwyr o'i fywyd, a chi golled. Pa lesad i ddyn os ennill efo'r holl fyd a cholli ei enaid ei hun. Os porthi chwant hunan nawn, dyna fydd yn hanes ninne. Os mae dim ond meddwl amdana i fy hun nai, mae'n siŵr o marwen i golli popeth. Mae hanes am Sundar Singh, y cenhadwr Cristnogol o India, yn croesi Tibet dros y mynyddoedd uchel oer. Fe rhaid llogi guides, ac ro ganddyn nhw un rheol. Pan ar ben y mynydd, mae mor oer rhaid dal i fynd. Dal i fynd ymlaen beth bynnag ddigwydd, doedd dim aros i fod. Yna syrthiodd un gaid, a Singh yn aros. Ond y gaid arall yn dweud wrth am i adael am i ath hwnnw mlaen. Arosodd Sundar Singh, a chodi'r gŵr i'r ysgwydd, a stryglo mlaen yn araf, a chyn hir, daeth ar draws corff marw y gaid arall. Ni feddwliodd hwnnw ond am ei hunan, ac fe gollodd y cwbl.
Nid ynysoedd bach ydym beth oedd geiriau John Donne, no man is an island. No man is an island. Na, nid ynysoedd bach ond pobl a bodau cymdeithasol rhaid i ni ddibynnu ar yn gilydd. Ac os oes unrhyw gyfnod wedi dangos hynny ni, y 2 flynedd olaf mae yw hynny. Creodd Duw ni gymdeithas ac ef, ac hefyd i gymdeithas a'n gilydd. Rhaid i ni fynd, meddwl pedwar yma, gan fod mwy na digoni hunan mewn bywyd. Gobeithio dysga pawb ohonom, wers y 4 yma. Yr ail beth yw fod awr cyfyngder dyn yn awr cyfle Duw. Awr cyfyngder dyn yn awr cyfle Duw. A fe welir hynny'n hanes pobl y ddinas hon. Ond fe welir hyn drwy'r Beibl a gweud y gwir, gorthrwm yr Aifft, pob gobaith y hyder wedi mynd, caethglid Babylon, yn o'r eisteddasom ac awylasom, ond concrodd Seirus Babylon wedi ei annog gan Dduw. Yn y Testament Newydd y disgyblion wedi'r groes, awr ddigalon, beth nawn ni? Ond cododd Iesu. A daeth gwaredigaeth i bobl Samaria ar yr awr dywyllaf yn ei hanes. Mod mae Duw yn codi storm weithiau ar ei eglwys a'i bobl ei hunan, mwyn i gorfodi, i aros, ac ystyried i ble mae'n mynd. Rhoi awr gyfyng i gael cyfle i siarad ei hun â ni. Chi'n cofio'r stori am y plant ar ddiwrnod cneifio, cael bod yn y gorlan i helpu dal y defaid. Oedd un allan plant i ddal, ond oedd yr hen ddafad yn rhy gyfrwys am ddef ffarmwr, gadwch ei fechgyn rown i hun y gorlan fach yn y funed, fydd fan honno rhy gyfyng iddi chwarae lan. Ni'n hawddach yn trin llawer ohonom yn awr cyfyngder, pan orfodir ni i'r gorlan fach. Mae awr cyfyngder dyn yn awr cyfle Duw. Neges gobeithiol yw hon, yng nghanol anawsterau yn cyfnod ni. Yr un yw'r neges a geir yn yr hen air. Cofiwch mae yr awr dywyllaf yw yr awr cyn y wawr. Ac yn olaf mi hoffwn i awgrymu un ateb i'r cwestiwn sydd yn yn testyn. Pam nad ydym yn gwneud yn iawn wrth dewi a sôn? Wel, amau pethau i'w rhannu yw newyddion da. Amau pethau i'w rhannu yw newyddion da. Dyna'r peth ddysgur i ni yma. Dyma ni meddwl yn gledda yma yn mwynhau'n hunain, a nid ydym yn meddwl am neb arall. Mae'r newyddion da gen i ni. A draw acw wele ddinas gyfan mewn anobaith a thywyllwch. Ni yw'ch ben yn digon, eraill mewn tywyllwch. Dewch, awn fel y mynegwn iddynt. Gwelsant mae rhywbeth i'w rannu i'w newyddion da. Wel, pryn fod angen dweud am y neges sydd yn hyn i ni. Yr efengil yma. Elwyr y newyddion da, ynddo fe? Dysgwn y wers mae rhywbeth i'w rannu. Ydyw gadw ydyw. Dyna'r weledigaeth rhoddodd fod i'r genhadaeth wrth gwrs eisiau rhannu y newyddion da, rhannu'r efengil. A meddyliwch am Mary Jones oedd ei hanes ar dechrau canu yn ddiweddar. A'i hanes yn ymdrechu gael Beibl. A hyn yn esgor ar y syniad dylai pawb gael Beibl. A John Penry yn rhoi fywyd i gael bregethu'r efengil yn Gymraeg. Credai dylai pawb gael y newyddion da. Pawb i'w cael yn ei iaith ei hun, yn ei law ei hun. Rhaid rhannu y newyddion da bob amser. Mae'r byd yn ochneidio am heddwch a thangnefedd. Am i ni sylweddoli fod gennym o ddifrif newyddion da i'r byd. Ffordd i fyd o heddwch, o frawdgarwch a llawenydd. Gwai ni os cadw ni'n dawel. Peidio sôn yr ydym am y Duw sydd yn noddfa yn erth, y ffordd newydd wnaed gan Iesu Grist, am waed y groes a gwyd y graith. Pwy all syllu wyneb Iesu Grist os ydyw os tawa a sôn, os y ceidwr newyddion da heb ei mynegu na'i rhannu da neb. Duw o'i ras a'n gwna ni'n debyg i'r 4 yma. Fel y sylweddol yn fod o'n hamgylch mewn tywyllwch ac anobaith bod gennym ni newyddion da iddynt.
newyddion da i bawb. Yn ystod y cyfnod yma dwi wedi pregethu cryn dipyn am obaith, am y gobaith, am y ffydd sydd o'n hamgylch. Mae Duw o'n plaid ac yn gwarchod drosom. Gweddiwn am nerth i fynd ar hannu y newyddion da yma a'i floeddio o benne'r tai. Diolch i ti yr holl alluog Dduw am yr efengil sanctaidd. Pan oedden ni mewn carchar tywyll di rhoestyn o leini. O aid yr hyfryd wawr ar led, goleued deiar lydan. Ac am hynny, Hallelujah. Amen. Gawn ni orffen gyda gair o weddi. O Dduw, gad i ni chwarae'n rhan fel golau'r Iesu ar y ddaear, gan ledeini goleini ei neges ym mis dy bobl. Helpa ni weld y llafn golau ym mhob sefyllfa, ac i fod yn llafnau o leini eraill yn y byd. Yn tad i ni'n cyffesu nid i feiriol yn methiant i gydnabod ar glwyddiaeth Crist dros ein byd a'n bywyd. I ni'n ei ddilyn ond o hirbell, gan boi ni fwy am yn buddiannau'n hunain ac am ynghenion eraill. Mae golau'n fflam yn llosgi'n isel. Erfyniwn anna ti ddangos dy hun i ni fel bod golau'n ffydd yn disgleirio ar draws wyneb deiar unwaith yn rhagor. Os oes cyfeillion yn poeni, os oes ffrindiau'n hireithi, helpa ni fod yn gysurwyr di-ffiant, yn dangos goleini a gobaith neges Crist iddynt. Nerthan i'w tywys allan o'r tywyllwch sy'n ei llethu. I bendithiad eglwys ar draws y byd y dyddiau hyn, a dyro help iddi sefyll yn gryf dros bob peth sy'n wir, dros bob peth sy'n gyfiawn, a dros bob peth sy'n lan. Clywyn gweddi ar ran plant y byd heddiw, lle bynnag am maent yn byw, beth bynnag fo'i hangen a'i cred. Llwydda waith pawb sy'n ceisio dangos ystyr cariad iddynt, a phawb sy'n ceisio harwain i gorlan y bugail da. Rho wres dy ysbryd i gwmni dy ddilnwyr, a goleini Iesu Grist i'n tywys ym mhob peth a wnawn. Mwyn i'r sôn amdano fynd ar led ymysg mwy a mwy o bobl, ac i wenw ef gael ei ddyrchafu uwchlaw pob enw arall, wrth i ni rannu'r newyddion da. Gofyn hyn oll yn enw'r hwnna ddaeth yn oleini'n byd, yr arglwydd Iesu Grist. Amen.